Before this prayer begins, I need you to position yourself, because this is not just words. This is spiritual warfare. If you've been attacked without reason, if people have smiled in your face but fought you in secret, if doors have closed, if things have been delayed, if you feel like something unseen is working against you, this prayer is for you. Tonight, we are calling on the God of David, the God who fights battles we cannot see. So don't stay silent. Open your mouth. Pray with authority. Pray like your life depends on it. Oh Lord, my God, contend with those who contend with me. Fight against those who fight against my destiny. Stand up for me, Jehovah Gibbor, the mighty man of war. Take hold of shield and buckler. Rise up as my divine defender. Lift your spear and block the path of every enemy pursuing me. And speak to my soul right now. I am your salvation. Father, you see what nobody else sees. You see the silent battles. You see the tears I hide. You see the pressure I carry. You see the spiritual attacks that don't have names. So today, Lord, step into my situation. Interrupt every evil cycle. Break every hidden chain. Destroy every unseen opposition. Every person, every spirit, every force that is fighting me without cause, let them be put to shame now. Let confusion locate them. Let fear enter their camp. Let every plan they created in darkness collapse in the light of your power. Lord, according to Psalm 35, let the angel of the Lord pursue them. Let divine winds scatter them like dust. Let their path become dark and slippery. Let them fall suddenly. Let their own traps catch them. Every pit dug for me, turn it back. Every arrow sent to destroy me, go back to the sender. In the mighty name of Jesus, every attack on my mind, every attack on my peace, every attack on my finances, every attack on my health, every attack on my calling, I refuse to be overwhelmed. I refuse to be delayed. I refuse to be destroyed. Father, they hated me without reason. They spoke against me without truth. They gathered against me without cause. Even when I prayed for them, even when I showed love, even when I stayed silent, they still fought me. But today, you fight for me. Arise, oh Lord, do not be silent. Wake up for my case. Stand up in the courts of heaven. Let heaven respond to my cry. Let divine judgment be released. Declare over my life, not guilty, justified, protected, favored. Let those who rejoice at my downfall be covered with shame. Let those who say, ha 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 ha, be silenced forever. Let every evil celebration over my life be canceled now. Father, reverse every evil word spoken against me. Every curse, every spell, every negative declaration, I break it by fire. I cancel every agreement with failure. I disconnect from every spirit of delay. I reject every limitation placed on my life. I declare, I am rising out of confusion. I am rising out of delay. I am rising out of spiritual attack. What was meant to break me is about to announce me. Lord, you are my defender. You are my refuge. You are my strong tower. When I was weak, you kept me. When I was tired, you sustained me. When I was attacked, you covered me. And now, you are lifting me. Let my enemies witness my elevation. Let those who doubted me see your glory on me. Let my story confuse them. Let my testimony shock them.
because what they tried to stop, you are about to multiply. Father, replace every loss with double restoration. Where I cried, give me joy. Where I was rejected, give me favor. Where I was delayed, give me speed. Every closed door, open now. Every delayed blessing, manifest now. Every stolen opportunity, be restored now. I declare, I am not forgotten. I am not abandoned. I am not defeated. God is fighting for me. No weapon formed against me shall prosper. Every tongue that rises against me is condemned. I walk in victory. I walk in authority. I walk in divine protection. I am covered by God. I am defended by God. I am chosen by God. I will not fall. I will not break. I will not lose. What God started in my life will be completed. Lord, my mouth will speak of your righteousness all day long, because what you are doing in my life cannot be hidden. From battles to breakthrough, from attack to victory, from pain to purpose, you have done it in Jesus' name. Arise, O Lord, do not stay silent. Wake up for my case. Stand for me in the courts of heaven. Speak on my behalf. Declare over my life, not guilty, favored, protected. Let those who knocked me witness my elevation. Let those who said I would fail see me succeed. Let those who waited for my downfall watch my testimony. I declare, I am not forgotten. I am not abandoned. I am not defeated. God is fighting for me. No weapon formed against me shall prosper. Every tongue that rises against me is condemned. I walk in victory. I walk in authority. I walk in divine protection. I am covered by God. I am defended by God. I am chosen by God. I will not fall. I will not break. I will not lose. What God started in my life will be completed. Lord, my mouth will speak of your righteousness all day long, because what you are doing in my life cannot be hidden. From battles to breakthrough, from attack to victory, from pain to purpose, you have done it in Jesus' name. Arise, O Lord, do not stay silent. Wake up for my case. Stand for me in the courts of heaven. Speak on my behalf. Declare over my life, not guilty, favored, protected. Let those who mocked me witness my elevation. Let those who said I would fail see me succeed. Let those who waited for my downfall watch my testimony. Oh Lord, my God, contend with those who contend with me. Fight against those. Hello Togo and friends of Togo around the world. This morning, I am pleased to return to you, not in my capacity as Mark of the Manji family of Togo, but in that of my saint patron Saint Mark, the evangelist, one of Christ's disciples who evangelized Africa alongside Saint Philip, also an evangelist, coincidentally reminds you of my encounter and journey with Philippe Finoko Kosik Podsro, culminating in his elevation to the right hand of the Lord on January 4, 2024, here in Stockholm, Sweden, from beneath the snow-covered coffins. Simple coincidence or the programming of the sovereign, God the Almighty Father? I cannot say, but all I know with conviction is that God does nothing by chance. The primary objective of my address this morning is to refute the claims of certain Africans who persist in blindly embracing the world's evolution, seeking to make people believe that the evangelization of Africa is a result of the continent's recent colonization. As you can see below, Africa was evangelized during the same periods as Europe and other continents, which were also idolatrous, as you may have noticed in my previous publications on Sweden and its ancestral traditional practices related to the celebration of the summer solstice, among other things. Returning to today's psalm, what religious document, from our votive convents that we so strive to glorify, offers us such a beautiful prayer in the face of the fierce adversity of our enemies? The future, by its very nature, is not behind us, it lies ahead. It is up to those of us who are fortunate enough to know God, in his wrongly westernized version, to persevere in their faith rather than be distracted by those nostalgic for Africa's dark cultic past, known for its ignoble sacrificial practices of human beings to implore the forgiveness of idols in the event of natural disasters, such as the torrential rains that have recently caused flooding.
astounding in our countries, especially in West Africa. For it is written, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, knowledge of the Holy God, that is understanding." Proverbs 9 verse 10. It is unfortunate and sad that a Togolese politician living in the diaspora, Nicodeme Habia, who is also an animist by birth, should find, during the lull of recent events, a Vodou spiritual intervention, a pathetic display, by the notorious Togbai Zututo, a native of B, in Lomé, Togo, who is in a perpetual ideological conflict of religious beliefs with Reverend Father Severin Mawololo Gakbi. All things considered, everyone is free to believe what they want. As for me, I unequivocally affirm that. As for me and my household, we will serve the Lord, Joshua 24 verse 15. This is a magnificent declaration of faith taken from the Bible, in the book of Joshua, chapter 1. 24, verse 15. Facing the people of Israel, Joshua firmly proclaims his commitment and that of his family, "But as for me and my house, we will serve the Lord." And this was also the case with former Prime Minister Joseph Koku Kofigo, at a literary café held at the home of the European Union representative in Lomé. The event was hosted by a visibly misguided former Haitian Catholic priest, now a Vodou priest, who had come to share one of his publications praising the Vodou cult. He was speaking to an audience of Togolese intellectuals, all equally spiritually misguided, including Professor Magloire Kwamkwakuvi and Michel Mbikadovi Gayaku of Radio Maria Togo, both dignitaries of the traditional Apek cult, celebrated annually in Aniho, a coastal town in southern Togo near the Benin border. The latter had embraced the spirit and the letter of this perverse and desperate cause, with the exception of Master Joe Kofigo, who did not hesitate to challenge this Machiavellian literary trend. Asserting that for him, the evangelization of Africa was a decisive factor in development. This was during Nicolas Berlanga Martinez's time in office, from 2013 until August 2017. Everyone at this literary café had forgotten that the language they used to communicate their thoughts with eloquence and majesty, the microphones and their phones, which even Zututo uses, are tangible and undeniable fruits of evangelization. Who can dare to say otherwise? My nuanced admiration for Master Joseph Koku Kofigo, former Prime Minister of Togo, now a pale senator of the Banana Republic of Togo, even though I have often disagreed with his political choices which contribute to the entrenchment of the bloody, 60-year-old dictatorial regime of the Nasingbe, continuing under the banner of the Fifth Republic, rejected by the ECOWAS court, which declared it unconstitutional, therefore illegitimate and illegal. My admiration for Master Kofigo, as I was saying, was born that day. For it is written, "Therefore everyone who acknowledges me before others, I will also acknowledge before my Father in heaven." Matthew 10 verse 32. Origin of the evangelization of Africa. The evangelization of Africa began in the 1st century, primarily in North and East Africa, thanks to major figures. Saint Mark, founder of the Church of Alexandria, he is considered the first evangelist and the father of Christianity in Egypt. Philip the Evangelist, mentioned in the Acts of the Apostles, he baptized a high-ranking Ethiopian official, initiating the spread of the faith in Ethiopia. Saint Matthew and Saint Bartholomew, Christian tradition attributes the evangelization of Ethiopia to them. Saint Fermentius, consecrated bishop in the 4th century, he is recognized as the apostle of Ethiopia for having structured and developed the Ethiopian Orthodox Church. These apostles and missionaries laid the foundations of African Christianity, which later gave rise to great church fathers such as Tertullian, Cyprian, and Augustine of Hippo. Now, I invite you to savor the powerful words of Psalm 35, which I humbly invite you to meditate on throughout this day, with the paternal blessing of Saint Philippe Finoko Kosik Podsro, the martyr of Sweden, patron saint of the Togolese people before the royal throne of the Eternal, our Almighty God, creator of heaven and earth. Amen. Psalm 35, Louis Segund version. 35 of David. 1 O Lord, defend me against my adversaries, fight against those who fight against me. 2 Take hold of shield and buckler, and rise up to help me. 3 Draw the spear and javelin against my pursuers, say to my soul, I am your salvation. 4 Let them be put to shame and confusion who seek my life, let them be turned back and confounded who plot my ruin.
May 5th they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away. May 6th their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. 7 For without cause they have hidden their net for me in a pit, without cause they have dug it to take my life. May 8th ruin overtake them unexpectedly, may they be caught in the net they have set, may they fall into it and perish. 9 But my soul will rejoice in the Lord, exulting in his salvation. 10 All my bones will say, Lord, who is like you? You rescue the poor from those too strong for them, the poor and needy from those who plunder them. 11 False witnesses rise up. They question me about things I know nothing about. 12 They repay me evil for good, my soul is forsaken. 13 But I, when they were sick, put on sackcloth, I humbled myself with fasting, I prayed with my head bowed on my breast. 14 As for a friend, as for a brother, I went about mourning, as one mourns for a mother, I bowed down in sorrow. 15 But when I stumble, they rejoice and gather together, they gathered together against me without my knowledge, they tear me apart without ceasing. 16 With the wicked, with mocking parasites, they gnash their teeth at me. 17 Lord, how long will you look on? Protect my soul from their snares, my life from the young lions. 18 I will praise you in the great assembly, I will extol you among a multitude. 19 Let not those who are my enemies without cause rejoice over me, nor let those who hate me without cause curse me with their eyes. 20 For they speak not peaceable words, but plot deceit against the quiet people of the land. 21 They open their mouths against me, saying, Aha! Aha! Our eyes are watching. 22 O Lord, you see it. Do not remain silent. O Lord, do not be far from me. 23 Awake, awake, and vindicate me. My God and my Lord, plead my cause. 24 Judge me according to your righteousness, O Lord my God. And let them not rejoice over me. 25 Let them not say in their hearts, Aha! This is what we wanted. Let them not say, We have swallowed him up. May 26th All who rejoice at my misfortune be put to shame and confusion, may those who exalt themselves against me be clothed with disgrace and reproach. May 27th Those who delight in my innocence be glad and rejoice, may they continually say, The Lord be exalted, who desires peace with his servant. 28 My tongue will sing of your righteousness, it will declare your praise all day long. Tenez ferme, que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père et le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Lord, you see my enemies rise. They plot in darkness, whisper lies. But you, O God, are my mighty shield. In your hands my battles yield. They rejoice without a cause. They mock and scheme, they twist the laws. But my eyes are fixed on you, faithful God, forever true. You are my defender, you fight for me. Your justice flows like a raging sea. I lift my hands, I will not fear.
ma cause. Prends mon combat dans tes mains, que mon âme ne tremble plus, car tu es mon secours. Éternel combat, ceux qui me combattent. Oppose-toi ceux qui se lèvent contre moi. Saisis le bouclier, tiens-toi près de mon âme. Dis à mon cœur dans la nuit, je suis ton salut. Dis à mon esprit brisé, je suis avec toi. Quand l'ombre m'entoure, ta lumière demeure. Quand la peur me poursuit, ta main me relève. L'Éternel combat pour moi, je ne serai pas confondu. L'Éternel combat pour moi, mon refuge est en lui. Mon âme dira, Seigneur, qui est semblable à toi? Tu délivres le faible, tu relèves celui qui crie vers toi. Il dresse des pièges en secret, mais toi, Seigneur, tu vois tout. Il parle dans l'ombre, mais ta justice se lève. Je ne rends pas le mal, je tends mon cœur vers toi. Je ferme ma bouche devant l'accusation et j'attends ton jugement. Que ta paix garde mon âme, que ta présence couvre ma maison. Sous tes ailes je demeure, dans ton nom je tiens debout. Tu es mon salut, tu es mon bouclier, tu es ma délivrance. Éternel combat pour moi. Tu es mon salut, tu es mon salut, tu es mon bouclier, tu es mon bouclier, tu es ma délivrance. Éternel combat pour moi. Réveille ta justice, lève-toi mon Dieu, que la honte recule, que la vérité paraisse. Que mon cœur chante encore même au milieu du combat, que ma bouche proclame, ta fidélité demeure. L'Éternel combat pour moi, je ne serai pas confondu. L'Éternel combat pour moi, mon refuge est en lui. Mon âme dira, Seigneur, qui est semblable à toi? Tu délivres le faible, tu relèves celui qui crie vers toi. Je me confie en toi, je me cache en toi, ma victoire vient de toi.
combattent. Oppose-toi à ceux qui se lèvent contre moi. Saisis le bouclier, tiens-toi près de mon âme. Dis à mon cœur dans la nuit, je suis ton salut. Dis à mon esprit brisé, je suis avec toi. Quand l'ombre m'entoure, ta lumière demeure. Quand la peur me poursuit, ta main me relève. L'Éternel combat pour moi, je ne serai pas confondu. L'Éternel combat pour moi, mon refuge est en lui. Mon âme dira, Seigneur, qui est semblable à toi? Tu délivres le faible, tu relèves celui qui crie vers toi. Je me confie en toi, je me cache en toi, je me cache en toi. Ma victoire vient de toi, Éternel mon Dieu. Éternel, combat ceux qui me combattent. Oppose-toi à ceux qui se lèvent contre moi. Saisis le bouclier, tiens-toi près de mon âme. Dis à mon cœur dans la nuit, je suis ton salut. Dis à mon esprit brisé, je suis avec toi. Quand l'ombre m'entoure, ta lumière demeure. Quand la peur me poursuit, ta main me relève. L'Éternel combat pour moi, je ne serai pas confondu. L'Éternel combat pour moi, mon refuge est en lui. Mon âme dira, Seigneur, qui est semblable à toi? Tu délivres le faible, tu relèves celui qui crie vers toi. Dresse des pièges en secret, mais toi, Seigneur, tu vois tout. Il parle dans l'ombre, mais ta justice se lève. Je ne rends pas le mal, je tends mon cœur vers toi. Je ferme ma bouche devant l'accusation et j'attends ton jugement. Que ta paix garde mon âme, que ta présence couvre ma maison. Sous tes ailes je demeure, dans ton nom je tiens debout. Tu es mon salut, tu es mon bouclier, tu es ma délivrance, Éternel combat pour moi. Tu es mon salut, tu es mon bouclier, tu es ma délivrance, Éternel combat pour moi. Réveille ta justice, lève-toi mon Dieu, que la honte recule, que la vérité paraisse, que mon cœur chante encore, même au milieu du combat, que ma bouche proclame ta fidélité demeure. L'Éternel combat pour moi, je ne serai pas confondu. L'Éternel combat pour moi, mon refuge est en
pas, Seigneur, qui est semblable à toi. Tu délivres le faible, tu relèves celui qui crie vers toi. Je me confie en toi, je me cache en toi, ma victoire vient de toi, éternel, mon Dieu. Bonjour le Togo et les amis du Togo de par le monde. Ce matin, il me plaît de revenir à vous, non pas en ma qualité de Marc de la famille Mondji du Togo, mais en celle de mon saint patron, Saint Marc, l'évangéliste, qui est l'un des disciples du Christ qui a évangélisé l'Afrique en compagnie de Saint Philippe, également évangéliste, vous rappelant coïncidemment ma rencontre et mon parcours avec Philippe Fanoko Kosik Podzro jusqu'à son élévation à la droite du Seigneur, le 4 janvier 2024, ici à Stockholm en Suède, du dessous des grabats de neige. Simple coïncidence ou programmation du souverain, Dieu le Père Tout-Puissant? Je ne saurais le dire, mais tout ce que je sais avec conviction, c'est que Dieu ne fait rien au hasard. Mon adresse de ce matin a pour objectif premier de démentir les allégations de certains Africains qui persistent à foncer tête basse dans l'évolution du monde à reculons, cherchant à faire croire que l'évangélisation de l'Afrique serait le fait de la récente colonisation du continent. Comme vous pouvez le remarquer ci-dessous, l'Afrique a été évangélisée dans les mêmes périodes que l'Europe et les autres continents, qui étaient aussi idolâtres, comme vous l'auriez remarqué dans mes précédentes publications sur la Suède et ses pratiques traditionnelles ancestrales liées à la célébration du solstice d'été entre autres. Revenant au psaume du jour, quel document religieux, relevant de nos couvents vaudous que nous tenons tant à sublimer, nous propose une si belle prière face à la farouche adversité de nos ennemis? L'avenir par essence n'est pas derrière nous, il est devant et il appartient à ceux d'entre nous qui ont le bonheur de connaître Dieu, dans sa version occidentalisée à tort, de persévérer dans leur foi plutôt que de se laisser divertir par les nostalgiques du sombre passé cultuel de l'Afrique, connu dans ses pratiques sacrificielles ignobles d'êtres humains pour implorer le pardon des idoles en cas de calamité naturelle, comme les pluies diluviennes ayant entraîné ces derniers temps des inondations ahurissantes dans nos pays, surtout en Afrique de l'Ouest. Puisqu'il est écrit, la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse, la connaissance du Dieu saint, voilà en quoi consiste l'intelligence, Proverbe 9 verset 10. C'est dommage et triste qu'un homme politique togolais, vivant dans la diaspora, Nicodème Abia, d'ailleurs animiste de souche, trouve en l'accalmie de ces derniers jours, une intervention spirituelle vaudou relevant d'une mise en scène pathétique du fameux Togbuiséouto natif de Bay, à Lomé au Togo, en permanent conflit idéologique d'ordre de croyances religieuses avec le révérend Père Séverin Mawulolo Gakpe. Tout compte fait, chacun est libre de croire en ce qu'il veut, quant à moi, j'affirme sans embâche que moi et ma maison, nous servirons l'Éternel, Josué 24 verset 15. Et ce fut aussi le cas de l'ex-premier ministre Joseph Kokou Kofigo, à l'occasion d'un café littéraire, au domicile du représentant de l'Union européenne à Lomé, animé par un ex-prêtre catholique haïtien visiblement égaré, converti en prêtre vaudou, venu partager une de ses publications faisant l'apologie du culte vaudou, face à un parterre d'intellectuels togolais, tous aussi spirituellement égarés comme lui, dont entre autres, le professeur Magloire Kwame Kwakuvi et Michel Mbuekadovi. Goakoué de Radio Maria Togo, en même temps dignitaire du culte traditionnel Epé-Ekpé, célébré annuellement à Anéo, localité côtière du sud Togo adjacente à la frontière du Bénin, qui avait pris gain et cause pour l'esprit et les lettres de sa perverse cause désespérée, à l'exception de maître Jo Kofigo qui n'avait pas hésité à remettre en cause cette tendance littéraire machiavélique, affirmant que pour lui, l'évangélisation de l'Afrique était un facteur décisif de développement.
C'était à l'époque de Nicolas Berlanga Martinez, en fonction de 2013 jusqu'en août 2017. Tous ceux qui étaient à ce café littéraire avaient oublié que la langue dont ils se servaient pour communiquer avec éloquence et majesté leurs pensées, les micros et leurs téléphones, qu'utilisent même Zeuto, sont des fruits tangibles et incontournables de l'évangélisation. Qui peut oser dire le contraire? Mon admiration est nuancée pour la personne de maître Joseph Kokou Kofigo, ex-premier ministre du Togo, aujourd'hui pas le sénateur de la République bananière du Togo, même si je n'ai souvent pas été d'accord avec ses choix politiques qui contribuent à l'enracinement du régime dictatorial sanguinaire et soixantenaire des Gnassingbé, jouant sa prolongation sous la bannière de la Ve République, vomi par la Cour de la CEDEAO, qu'il a déclaré anticonstitutionnelle, donc illégitime et illégale. Admiration disais-je pour maître Kofigo est né depuis ce jour-là. Car il est écrit, c'est pourquoi, quiconque me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux, Matthieu 10 verset 32. Origine de l'évangélisation de l'Afrique. L'évangélisation de l'Afrique a débuté dès le 1er siècle, principalement en Afrique du Nord et de l'Est, grâce à des figures majeures. Saint Marc, fondateur de l'église d'Alexandrie, il est considéré comme le premier évangéliseur et le père du christianisme en Égypte. Philippe l'évangéliste, mentionné dans les Actes des Apôtres, il a baptisé un haut fonctionnaire éthiopien, initiant la diffusion de la foi en Éthiopie. Saint Matthieu et Saint Barthélemy, la tradition chrétienne leur attribue l'évangélisation de l'Éthiopie. Saint Frumens, consacré évêque au IVe siècle, il est reconnu comme l'apôtre de l'Éthiopie pour avoir structuré et développé l'Église orthodoxe éthiopienne. Ces apôtres et missionnaires ont posé les fondations du christianisme africain, qui a ensuite donné naissance à de grands pères de l'Église comme Tertullien, Cyprien et Augustin d'Hippone. À présent, je vous invite à savourer les paroles puissantes du psaume 35, que je vous invite humblement à méditer tout au long de cette journée, avec la paternelle bénédiction de Saint Philippe Fanoko Kosik Podzro, le martyr de Suède, saint patron du peuple togolais auprès du trône royal de l'Éternel notre Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et la terre. Amen. Psaume 35 Louis II. 35 de David. Éternel. Défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel. Qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement, comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix, ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah ! Ah ! Nos yeux regardent. Éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah ! Voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi.
qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence, et que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Tenez ferme. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père et le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je bénirai le Seigneur en chantant. Son amour est si fort et son nom est si grand en tout temps. Je bénirai en chantant. Je bénirai. J'avancerai avec lui cœur aimant. J'avancerai avec lui cœur brûlant. Et malgré le brouillard, la froidure et le vent, je dirai Dieu seul est grand, je dirai Dieu seul est grand. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je bénirai le Seigneur en chantant. Son amour est si fort et son nom est si grand en tout temps. Je bénirai en chantant. Je bénirai. Puisque je suis pour toujours son enfant, puisque pour moi il est un père aimant, bras ouverts chaque instant, patiemment il m'attend, je dirai Dieu seul est grand, je dirai Dieu seul est grand. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je bénirai le Seigneur en chantant. Son amour est si fort